这是一个中文语音合成的范例。这是一个中文语音合成的范例。こちらが日本語音声合成のサンプルです。นี่คือตัวอย่างการสังเคราะห์เสียงในภาษาไทยएतत् संस्कृतभाषा वाक्यसंश्लेषणस्य एकं नमूना अस्ति। Voici un échantillon de synthèse vocale en français. Đây là một ví dụ của việc tổng hợp lời nói tiếng Việt. Isa itong halimbawa ng pangungusap sa wikang Filipino. Ini adalah contoh sintesis pertuturan dalam bahasa Melayu. 이것은 한국어 음성 합성의 예입니다. Iki contoh sintesis swara ing basa Jawa. Вы слушаете синтез речи на русском языке. This is an example of speech synthesis in English. Este es un ejemplo de síntesis de voz en español. Це приклад синтезу української мови. ये हिंदी में भाषण संश्लेषण का एक उदाहरण है।
Dies ist ein Beispiel für Sprachsynthese in Deutsch. 这是一个中文语音合成的范例。这是一个中文语音合成的范例。